«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Средства. Сара. Средства защиты. Һаҡлыҡ сараһы. Средства защиты. Һаҡлыҡ сараһы. Уфимец собирает деньги на печать средств защиты для врачей на 3D принтере. Өфөлә йәшәүсе ир табиптар өсөн күләмле принтерҙа һаҡлыҡ саралары баҫтырып сығарыу өсөн аҡса йыя. Уфимец собирает деньги на печать средств защиты для врачей на 3D принтере. Өфөлә йәшәүсе ир табиптар өсөн күләмле принтерҙа һаҡлыҡ саралары баҫтырып сығарыу өсөн аҡса йыя. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».